Lḥaǧa tis snat, mi ara tissineḍ Ababat d axxam deg igenwan. Seg wass amezwaru ideg i ttwaselkeɣ, nekkini ttamneɣ belli ma yella kemmleɣ di teflest s tekdit, nekk lmeqsud-inu d igenwan mi ara mmteɣ. Meɛna werǧin i xemmemeɣ ɣef igenwan belli d axxam, almi d asmi ssneɣ Ababat. Teẓram, axxam d Ababat i t-ittarran d axxam. Mbeɛd mi d-ddreɣ ayagi, nniɣ-as i Rut ur d-cliɛeɣ ara ma yella tserseḍ-d iẓra ɣef uẓekka-inu, lameɛna ma yella tebɣiḍ ad tserseḍ iẓra ɣef uẓekka-inu, aru fell-asen sin imeslayen. Iruḥ s axxam. Mmektaɣ-d yiwet n weltma-tneɣ ɛzizen i nessen i d-nemlal mi akken i nruḥ ɣer Hawaï, i iqedcen s tekdit d iseggasen ɣef Yillu. Temmut s lkunsir, dɣa tamezdayt-nni ɣer tettekka, ttceggiɛen tiyessetmatin i yettɣiman yid-s mi akken tuḍen, i wakken ad s-gent leqrar yal ass. Nettat tella daymen teqqar i yimdanen, nekkini werǧin i walaɣ lmuluk. Bɣiɣ ad waliɣ lmuluk. Sakin, mi qrib ad temmet, teḍleq ɣef wusu, teldi ifassen-is, tenna-yasen, walaɣ-ten, walaɣ lmuluk. Kra n lweqt mbeɛd, temmut. Usan-d lmuluk, ad tt-awin s axxam. Amek i tebɣiḍ ad truḥeḍ s axxam? Yella yiwen n umeɣbun i yettɣiman berra n uxxam, umerkanti, di lweqt-nni n Yasuɛ, isem-is Ilɛazar. Yettɣima dinna yuḍen, yeččur d leǧruḥ, meɛna yella yumen. Ttasen-d yeqjan meččḥen leǧruḥ-is. Sakin, qqarent-d tira, mi yemmut umeɣbun-nni, wwin-t lmuluk s igenni i wakken ad iqqim deg irebbi n Abṛaham. Ayen yessewhamen d akken mačči yiwen kan n lmelk, lameɛna aṭas. Ttwaliɣ belli yiwen n lmelk iǧehden yezmer ad yawi ameɣbun-agi iḍeɛfen. Lameɛna Illu iceggeɛ-d ihedman n lmuluk ad awin ameɣbun-nni uḍɛif iḍelqen deg ubrid. Ma d amerkanti-nni mi yemmut, iruḥ ɣer ǧahennama, imxalaf wanda i rran. Nekk ttwaqenɛeɣ belli Illu yebɣa i wakken ad d-iceggeɛ lmuluk-is ar warraw-is d yessi-s. Ayɣer ara nruḥ s axxam weḥd-nneɣ? Ayɣer ur ɣ-ttawin ara lmuluk? Illu aṭas i yesɛa. Yesɛa azal wamek ara yemmet yiwen. Lliɣ d aselmad n tira ilemẓi yerna ḥemmleɣ ad ɣreɣ ayen yura John Wesley. Dɣa yiwen wass ssawḍen-as-d lexbar belli yiwet n tmasiḥit n tmezdayt-ines i yessen temmut. Dɣa atah d acu d-yenna. Ɛni truḥ s tmanegt neɣ s lehna kan? Amek ara taliḍ s igenni? Di lehna kan, neɣ ad tkecmeḍ s tmanegt tameqqrant ɣer uxxam n Yillu Ababat, yerna ad ak-awin ihedman n lmuluk. Ad yili lxilaf d ameqqran mi ara tesɛuḍ Illu d baba-k. Ad tesɛuḍ axxam, ur tettiliḍ ara mebla axxam, ur tettiliḍ ara d win iḍaɛen, ad tiliḍ deg ubrid yettawin ɣer uxxam. Lḥaǧa tis tlata ara tesɛuḍ mi ara tissineḍ Illu am ubabat d laman yennekmalen. Di Matta 10:29, ɛni ɣelḍeɣ? Neɣ ala? Ur ttnuzun ara sin n yiẓiwcen 2 n teryalin? Ɣas akken yiwen deg-sen ur d-iɣli ɣer lqaɛa mebla ma yeɛlem baba-twen. Twalam d acu i d-yenna? Sin n yiẓiwcen ttnuzun s 2 n teryalin. Xemsa n yiẓiwcen ttnuzun s 4 n teryalin. Mi ara d-taɣeḍ rebɛa, ad k-d-fken yiwen baṭel. Tfehmem, ur d-tawiḍ ara kan rebɛa, meɛna xemsa. Deg wakken ur sɛin ara azal, tzemreḍ ad d-tawiḍ xemsa n yiẓiwcen s 4 n teryalin. Yasuɛ yenna-d yiwen deg-sen ur d-iɣli ɣer lqaɛa mebla ma yeɛlem baba-twen. Di Matta 10, ẓriɣ, ur wen-d-nniɣ ara kan belli d Matta 10, nekkini dinna i lliɣ. Yasuɛ yenna-d: "Ur ttagadet ara ihi, teswam kter n waṭas n yiẓiwcen." Izmer lḥal, kunwi acḥal n tikkal i twalam aqcic amecṭuḥ, yeṭṭef-it baba-s gar ifassen-is, irfed-it, yerna lḥenk-is yeṭṭes ɣef yidmaren-ines, ɣas ad s-d-tezzi twaɣit, ad derment merra leḥwayeǧ i s-d-izzin, lameɛna aqcic-agi amecṭuḥ ur yenḥerwa deg wayen iḍerrun. Axaṭer netta neɣ nettat gar ifassen n baba-tsen i llan. Akkagi i ɣ-yebɣa Yillu ad nili. Di laman gar ifassen-is, akken tebɣu tili tbuciḍant yellan, neɣ tizemmar n ṭṭlam i d-iẓedmen fell-aneɣ, axaṭer gar ifassen-is i nella. Bɣiɣ ad iliɣ d aqcic amecṭuḥ ɣas ɛeddaɣ 80 iseggasen. Lameɛna nekkini bɣiɣ daymen ad ttiliɣ ttwaṭṭfeɣ gar ifassen n Ubabat. Linǧil n Yuḥenna 10:29. Twalam tura ayɣer i d-ɣelḍeɣ zgelli deg uḥric-nni i d-ɣriɣ? Surfet-iyi leɛnaya-nwen. Di Yuḥenna 10:29, Yasuɛ yenna-d: "Baba i yi-ten-id-yefkan yugar-iten merra, yiwen ur yezmir ad ten-yexḍef seg ufus n Baba." Ihi mi ara tiliḍ gar ifassen n Ubabat, lḥaǧa ur tezmir ad k-texḍef. Yerna nettidir di lewqat ideg i yesɛa mliḥ azal ad nili gar ifassen n Ubabat. Yerna tiswiɛin di ddunit ur ttgerrizent ara, lameɛna simmal ad ttiwɛirent. Ma yella yekfa-yaɣ-d lweqt yerna nedder, d wagi ara yilin d asentel-nneɣ aneggaru. Tudert ur tettishil ara, ur tettili ara di laman, lameɛna di ccwal. Yerna yesɛa mliḥ azal d akken ad d-terreḍ s lexbar belli gar ifassen n Ubabat i telliḍ. Yasuɛ yenna-d: "Baba yugar-iten merra, yiwen ur yezmir ad ken-ixḍef seg gar ifassen n Ubabat." Lḥaǧa taneggarut, tamusni n Ubabat tettak-aɣ afud i wakken ad neqdec fell-as. S umata, tagi nettaǧǧa-tt di ṭṭerf. Yasuɛ yenna-d ɣef wayen yeɛnan assaɣ-ines akked Ubabat, di Yuḥenna 8:29: "Win i yi-d-iceggɛen yella yid-i, yeɛni Ababat. Ur yi-ttaǧǧa ara weḥd-i, axaṭer nekk xeddmeɣ dayem ayen i s-itteɛǧaben." D acu i yeddeggiren Yasuɛ ɣer leqdic? Ɛni wakken ad inǧeḥ? Neɣ ad t-issinen yemdanen? Ala, i wakken ad s-yeɛǧeb i Ubabat. Yerna umneɣ belli ilaq d ayagi ara yeddeggiren ula d imasiḥiyen di lǧetta n Lmasiḥ. Axaṭer ad d-iniɣ s tidet, yiwen gar wuguren yakk meqqren di tmezdayt d iqeddacen yettemyezwaren wway gar-asen. Ɛni d tamezdayt-iw yakk i imeqqren yerna i nekk iwumi ttceggiɛen aṭas n tebratin? Ɛni d nekk i d-ittɛeddayen aṭas yerna i ttwalin yemdanen di tiliẓri? Ɣilen yemdanen belli anǧaḥ yettawi-d laman, ala ur d-ittawi ara. Simmal ad tenǧaḥeḍ, simmal ad ittenqas laman-inek, axaṭer tzemreḍ ad txesreḍ. Izmer ad k-ttceggiɛen aṭas n tebratin, ad tesɛuḍ yakk tamezdayt meqqren yerna ad k-ttwalin di tiliẓri, tɣileḍ d wagi d laman? Laman yettekk-d deg wayen i k-ittdeggiren. Lebɣi n Yasuɛ d akken ad yeɛǧeb i Ubabat. Yerna ufiɣ-d belli deg wasmi i d-ɛaceɣ tarmit-agi, ibeddel wayen i yi-ddeggiren. Teẓram? Asmi meẓẓiyeɣ di leɛmer, lliɣ d aqcic ineǧḥen mliḥ. Yerna teẓram, neǧḥeɣ di kullec. Zgiɣ d amezwaru di leqraya. Kecmeɣ ɣer tesdawit n Eton. Syinna, kecmeɣ ɣer tesdawit n Cambridge. Di Cambridge, zgiɣ-d d amesdawi amezwaru. Di leɛmer-iw 24 kan n yiseggasen, xtaren-iyi i wakken ad yi-fken la bourse d'études. Daymi ssneɣ anǧaḥ. Lameɛna anǧaḥ ur yi-d-yefki ara laman. Teẓram? Ɛla ḥsab n wayen akkagi merra i d-ḥkiɣ, ad teẓrem belli meqqreɣ di leɛmer, lameɛna mazal-iyi meẓẓiyeɣ. Daymi nekkini ffɣeɣ-d d win yeɣran, d lḥaǧa i yuɛren mliḥ di twacult-iw, axaṭer ama d baba, ama d jeddi, ama d xali, llan d imḍebbren di lɛesker n Briṭanya. Daymi nekkini ffɣeɣ-d xulfeɣ yakk tawacult-iw, axaṭer di lɛadat-nsen ulac gar-asen wid yeɣran. Dɣa, ruḥeɣ ɣer ltribunal, ufiɣ imḍebber dinna, dɣa yenna-yi-d: "Ɛni tebɣiḍ ad tqedceḍ di lɛesker anda ur yelli ara imenɣi?" Nniɣ-as: "Ih, d ayagi swaswa i bɣiɣ, ur bɣiɣ ara ad nɣeɣ imdanen." Dɣa kecmeɣ ɣer terbaɛt-nni n imejjayen yettdawin lɛesker. Yerna, ilaq-iyi ad awen-d-iniɣ belli mačči akka i bɣiɣ ad tili tudert-iw, lameɛna ttwasellkeɣ mbeɛd. Axaṭer di lawan-nni ideg i lliɣ ɣriɣ yerna xeddmeɣ akk leḥwayeǧ i yi-hwan, yerna lliɣ neǧḥeɣ aṭas, ttwaliɣ belli ur yuḥwaǧeɣ ara Illu. Lameɛna di lawan-nni anda i yi-ttwakkes merra wayen akken i sɛiɣ, ama d leqraya neɣ d tamusni akked wayen akk nniḍen merra, axaṭer din din kan ufiɣ-d iman-iw di lɛesker n Briṭanya di ṭṭrad n ddunit wis sin, yerna bdiɣ xeddmeɣ leḥwayeǧ ur bɣiɣ ara, yerna yesselḥay-iyi yimḍebber, ruḥ ar da, ruḥ ar dihin. Dɣa di teswiɛt-nni lliɣ ttxemmimeɣ gar-i d yiman-iw, dɣa qqareɣ-as d nekkini i d ssebba, ayen ur d-ffiɣeɣ ara ula d nekkini d aɛsekri. Dɣa di teswiɛt-agi i ttwasellkeɣ. Dɣa Illu ibeddel tudert-inu seg uẓar. Yerna ilaq-iyi ad awen-d-iniɣ belli akken kan umneɣ sulin-iyi lgrad. Lameɛna iɛsekriyen-nni nniḍen ur sen-ssulin ara di lgrad, d nekk kan imi ssulin rran-iyi kapural. Dɣa amḍebber-nni yellan fell-i i yellan d amejjay, i d-yusan si tmurt n l'Irlande, yessawel-iyi-d, i yi-d-yini ssulin-iyi lgrad. Yerna teẓram, ur d-ɛeddam ara di lɛesker n Briṭanya, ur tfehmem ara kra n leḥwayeǧ. Yenna-d: "Azul, lkapural Prince." Nniɣ-as: "Azul a Mass." Yenna-d: "Amek i iga usewwi-nni?" Teẓram, yessewhem-iyi maḍi usteqsi-agi, yerna nekk lliɣ ur ttṛaǧuɣ ara belli ad yi-t-id-yefk. Axaṭer ma tiliḍ di lɛesker ad tḥefḍeḍ tawaffra. Yerna ur ilaq ara ad tfeḍḥeḍ iman-ik, dɣa fkiɣ-as-d tiririt yettcabin ɣer usteqsi i yi-d-yefka. Nniɣ-as: "Asewwi am winna n wussan iɛeddan." Nekk qesdeɣ-as-d belli ur yettmačči ara. Yenna-d: "Teẓriḍ belli d kečč i d lkapural n usewwi di lkazirna-agi?" Nniɣ-as: "Ur ẓriɣ ara, ulac win i yi-d-yennan. Nebɣa ad k-nsali di lgrad, lameɛna ulac imukan, yeqqim-d kan yiwen n umkan, dɣa nxemm-ik d lkapural n tkuzint." Lameɛna s leɛnaya n Yillu, werǧin i d-ssewweɣ di tkuzint. Di teswiɛin-agi i d-mlaleɣ Illu. Di teswiɛt yettwaḥersen anda i yettwakkes merra wayen sɛiɣ. Lameɛna mazal-iyi bɣiɣ ad neǧḥeɣ. Am wakken i wen-d-nniɣ, lliɣ d amdan ineǧḥen. Segmi umneɣ ur ttṛaǧuɣ ara ad neǧḥeɣ di ddunit, ay issalin lgrad di lɛesker, lameɛna lliɣ bɣiɣ ad neǧḥeɣ di leqdic. Lameɛna, Illu yewwi-yi-d s amkan anda i qeḍɛeɣ layas s lekmal. Lliɣ d ameksa, kra gar-awen ssnen-iyi asmi akken i xeddmeɣ inejmuyaɛ di tmezdayt, tlata n tikkal yal ddurt, yerna nwala imdanen ttwaselken, nwala daɣen imdanen ḥlan, ɣeḍsen di Ṛṛuḥ Iqedsen, yerna imir d lḥaǧa qlilen mliḥ. Lameɛna lliɣ mazal-iyi sɛiɣ uguren imeqqren n twarẓa. Yerna, am akken tella lḥaǧa i d-iqqaren belli wiyaḍ ad neǧḥen, meɛna kečč ur tezmireḍ ara. Dɣa Illu yeǧǧa-yi ad awḍeɣ ɣer lqaɛa, syin akkin issken-iyi-d ṛṛuḥ-nni n diri, yellan d ṛṛuḥ n taẓayt. Syin akkin sawleɣ i Umeɣlal dɣa iserreḥ-iyi. Lameɛna Illu yeǧǧa-yi almi wwḍeɣ ɣer lqaɛa, syin akkin irfed-iyi-d. Ɣas mbeɛd ayagi, mazal-iyi daymen d amdan yebɣan ad yenǧeḥ. Yerna s yiwen n lmeɛna akkagi neǧḥeɣ. Lameɛna nnǧaḥ ur d-ittawi ara laman. Di tidet, simmal ad tenǧaḥeḍ, simmal ad tettagadeḍ imdanen nniḍen ineǧḥen. Yerna ur yi-d-qqaret ara belli ugur-agi ulac-it di tmezdayt, axaṭer ẓriɣ belli yella. Tagi d tamezdayt-iw, nekk d ameksa, wagi d amussu-nneɣ, d nekkni i iǧehden. Ar taggara. Mačči d tiyita i d-kkateɣ. Bɣiɣ kan ad ak-d-iniɣ belli mačči d ayagi ara k-d-yawin laman. Laman yeshel mliḥ. Ad tissineḍ Illu am ubabat, yerna iswi-inek i wakken ad t-tesferḥeḍ. Ilaq di lecɣal-ik merra i txeddmeḍ, d ayagi ara k-id-deggiren. Yezmer lḥal mi ara k-iṭṭef akken lḥal deg ubrid, keččini tettenhareḍ yerna ifut-ik ttɛudni ɣer tettedduḍ. Ad ak-ɛerqent merra yerna ad terfuḍ. Dɣa s-tiniḍ i yiman-ik, d acu xeddmeɣ dagi? Aql-i dagi wakken ad sferḥeɣ ababat. Ayen yesɛan azal mačči d taswiɛt-nni deg ara d-ɛeddiɣ, lameɛna amek ara tt-qableɣ. Ɛni ttqabaleɣ-tt s wudem ara yesferḥen ababat, tura nekkini ur fazeɣ ara deg wayagi? Lameɛna tura aql-iyi xir n zik. Tura sɛiɣ lebɣi-agi iǧehden i wakken ad sferḥeɣ Baba n igenwan. Yerna nekkini ur bɣiɣ ara yakk ad beddleɣ ayagi. Yerna teẓram, ma lukan iqeddacen di tmezdayt d ayagi i ten-id-deggiren, tili ulac amyezwiri. Axaṭer ma yella yal yiwen deg-neɣ yebɣa ad issefreḥ ababat, ur d-ittili ara maḍi umyezwar. Teẓram ay atmaten, ayen iɣef i d-ttmeslayeɣ akkagi d lbaḍna ur tt-nettissin ara alamma nessen ababat. Tura, ǧǧet-iyi kan s lemɣawla ad d-ɛiwdeɣ i rebɛa-nni n leḥwayeǧ i d-yettasen s tmusni n ubabat. Lḥaǧa tamezwarut, tamagit tudmawant. Ad teẓreḍ d anwa-k, axaṭer teẓriḍ d anwa-t baba-k. Teẓram tasuta i ɣ-d-yezzin ur tessin ara ababat. Yerna ur tettweqnaɛ ara alamma d asmi ara tissin ababat. Yerna nesɛa lemzeyya i wakken ad asen-nini yella ubabat i ten-iḥemmlen, i ten-ittraǧun, ur ten-ittɛaqaben ara, ur yekkaten ara deg-sen, yerna mačči d win ara sen-d-iskanayen kan lɣelṭat-nsen, la ten-ittraǧu. Nniɣ i kra n yimdanen, umneɣ belli alukan ad nessiweḍ ad nini ayagi i tsuta-agi, aṭas gar-asen ara yazzlen ɣer ifassen n baba-tsen, axaṭer d ayagi i bɣan. Lameɛna ad asen-nessiweḍ ayagi s wudem-nni i s-it-yessaweḍ Yasuɛ i yinelmaden-is, mačči s wawal, ɣas ayagi yesɛa azal, lameɛna d mi ara nidir am warraw akked yessi-s n Yillu, mi ara nidir di laman. Ur nettawi ara fell-aneɣ tiɛekmin ẓẓayen, lameɛna ad nettkel ɣef Yillu, axaṭer taɛkemt-is fessuset, yerna azaglu-s yeshel. Dɣa imdanen mi ara d-walin belli akken nettwaxdam, ad steqsin d acu i ɣ-yerran akkagi. Ayɣer kunwi ur yekris ara wenyir-nwen? Ayɣer ur tettessem ara ddwa n tteqlaq? Xaṭer nessen ababat. Yestehllay deg-neɣ. Yettnubu-yaɣ-d. Ayɣer ur tetqelliqem ara am wiyaḍ ɣef iṣurdiyen, axaṭer ababat yettnubu-yaɣ-d? Akken yettɛeggic iẓiwcen i yettɛeggic. Ayagi mačči d ayen isehlen daymen, meɛna d netta i d iswi. D netta i d tifrat. Lḥaǧa tis snat, am wakken i d-nniɣ yakan, tesɛiḍ axxam deg igenwan. Nekkini ttṛaǧuɣ s lḥir ad ruḥeɣ s axxam. Acḥal ayagi deg ubrid i lliɣ? Kter n 55 iseggasen. Yerna aṭas n watmaten ɛzizen i yi-zwaren ar din. Ula d tameṭṭut-iw tamezwarut. Nekk ḥareɣ ad mlileɣ yid-sen. Ur yi-tessagad ara lmut. Yerna ilaq-iyi ad ḥadreɣ mliḥ ɣef wacu i d-qqareɣ. Nniɣ-d ayagi axaṭer umneɣ belli ccɣel-inu mazal yekfi. Yerna iswi-inu d akken ad kfuɣ ccɣel-is. Yasuɛ yenna-d: "Lmakla-inu d akken ad xedmeɣ lebɣi n Yillu, yerna ad kfuɣ ccɣel-ines." Tennul-iyi tseddart-agi n Yuḥenna 4:34. Dɣa qqareɣ-asen i yimdanen, ufiɣ-d lmakla tajdiṭ. Dɣa qqareɣ-asen lmakla-inu d akken ad xedmeɣ lebɣi n Yillu, u ad kfuɣ ccɣel-is. Ihi nekni nesɛa axxam deg igenwan, yerna teẓram tidet-agi n igenwan tennul-iyi. Llan kra n ccnawi, ulac win i ten-icennun ass-agi, lameɛna ḥemmleɣ-ten aṭas. Tiswiɛin, nekki ttejjmeɣ igenwan, anda llan wid i d-ittwafdan si mkul lǧil. Ihi cnut tamannagt zdat n lɛerc amellal. Ɣas yeǧǧa-t lweqt, ḥemmleɣ-t. Lliɣ d win ittcuddun tiswiɛin yerna ɣriɣ, ttnadiɣ telqay, tura ttwaliɣ lumuṛ s sshala. Nekk sɛiɣ axxam deg igenwan. Sɛiɣ ababat i yi-iḥemmlen. Sɛiɣ amsellek i yi-ittraǧun. Yerna sɛiɣ aytmaten d tyessetmatin ifazen i iruḥen ar dinna uqbel-iw. Waqila deg yiwen akken n yiḍ bedreɣ-d gma-tneɣ Ɛli, ineslem n tmurt n Sudan i d-wwiɣ ɣer Lmasiḥ. Ttekleɣ ɣef leɛnaya n Yillu belli ad t-afeɣ din. Ad iyi-d-yini tanemmirt ɣef ddemma-k i lliɣ dagi. Ɛni yella win ara k-d-yinin akkagi deg igenwan? Tanemmirt-ik ɣef ddemma-inek i lliɣ dagi. Ayagi d ayen yesɛan mliḥ lmeɛna. Lḥaǧa tis tlata d laman yennekmalen, mmeslayeɣ-d yakan fell-as s ttfaṣil, ur s-d-nettɛawad ara. Aql-ik deg iɣallen n ubabat, yerna yeṭṭef-ik gar ifassen-is, yerna ula d yiwen ur yezmir ad k-yexḍef seg ifassen n ubabat. Ulac yakk tazmert i izemren ad texdem ayagi. Yasuɛ yenna-d, Baba yugar-iten merra. D ababat meqqren i nesɛa, yerna ifaz mliḥ. D Illu i d-yekkan nnig iṛebbiten merra. Deg ifassen-is i llant tɣemmar n ddunit. D netta i d-ixelqen lmalayek, i d-ixelqen itran, yerna d imelyan d imelyan n lxaliqat i t-iɛebden deg yigenwan. Ɣas akkagi, ittraǧu-yaɣ nekni s yemdanen iḍeɛfen, ad nuɣal ɣur-s. Ifaz ara wayagi? Sakin am akken d-nniɣ, yerna ayagi ixdem lxilaf meqqren di tudert-iw, tamusni n ubabat tdegger-iyi ad qedceɣ fell-as. Nekkini ur qeddceɣ ara i wakken ad ifeɣ wiyaḍ, lameɛna qeddceɣ i wakken ad sferḥeɣ ababat. Llant teswiɛin ideg ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ lḥaǧa. Yezmer ad tiliḍ ɣer umejjay, tettraǧuḍ nnuba-k, lameɛna netta iɛeṭṭel aṭas, yerna tiktabin yellan din ur k-ɛǧibent ara. D acu ara txedmeḍ? Sefṛeḥ ababat. S tikli-inek, s umeyyez-inek, ulac yakk taswiɛt anda ur tezmir ara ad ɣ-tdegger tmusni n ubabat, ma yella nekkni nessen-it. Ihi tura, yezmer ad d-yas gma-tneɣ-nni i yesseddan lɛibada, netta akked terbaɛt-ines. Anda akka ɛni i tellam? Ad asen-ssutreɣ i wakken ad cnun ccna-nni ifazen ɣef ubabat. Tura, nniɣ-awen-id yakan s wudem ibanen belli nekki ur zmireɣ ara ad wen-d-beggneɣ ababat. Yiwen kan i izemren ad ixdem ayagi, d Yasuɛ. Lameɛna ma yella tnudaḍ fell-as s tidet yerna s wannuz ɛla ḥsab n wawal-is, umneɣ belli s ttawil ilaqen di lweqt ilaqen, ad awen-d-ibeggen ababat i kunwi. Yerna bɣiɣ ad awen-fkeɣ tagnit deg yiḍ-agi. Ihi tura, mi ara ɣ-iseddu gma-tneɣ-agi di lɛibada yerna ccnawi-agi d netta i ten-ixedmen, acḥal gar-awen i iwalan belli iburek-it Yillu? Nekk walaɣ. Ttwaliɣ belli ccnawi i ixeddem gar ccnawi merra ifazen s tneglizit. Ccna-nni-ines d-yettmeslayen ɣef tmanegt n Yillu, gar ccnawi merra ifazen s tutlayt n tneglizit. Ur d-qqareɣ ara belli yif wiyaḍ merra, xaṭer llan wiyaḍ ifazen, lameɛna ccna-agi i d-bedreɣ ḥemmleɣ-t aṭas. Ihi mi ara d-ncennu ccna-agi, ḥwaǧeɣ wiyaḍ ad ilin ɣer tama-w. Ad s-d-ssiwleɣ i gma-tneɣ Yanker, akked tmeṭṭut-iw daɣen Ruth, ad sen-d-ssiwleɣ i wakken ad bedden ɣer tama-w, i wakken ad iyi-fken afud akked lǧehd. Ihi, ma yella yennul-ik wayen akka i d-slemdeɣ, ihi mi ara t-id-cennun, yerna ad sen-ssutreɣ i wakken ur s-ttɛawaden ara kan mertayen, lameɛna aṭas n tikkal. Ihi nekkini ur wen-d-qqareɣ ara d acu ara yeḍrun tura, axaṭer ur ẓriɣ ara. Lameɛna ma yella tesɛiḍ lebɣi-agi lqayen deg wul-ik d akken ad tissineḍ Illu am ubabat, ihi mi ara d-ncennu ccna-agi, kker-d seg umkan-inek, ruḥ-d ɣer zdat. Yerna bɣiɣ ad awen-d-iniɣ belli ma yella tufam-d amkan, seǧǧdet. Tiniḍ-as kan s sshala i Yillu: A Baba, bɣiɣ ad k-issineɣ. Tanemmirt ɣef Yasuɛ, d netta i d amsellek-inu, ibeddel tudert-inu. Ẓriɣ belli nekkini d ayla-k, lameɛna Baba, bɣiɣ ad k-issineɣ. Aql-iyi deg ubrid, lameɛna bɣiɣ ad awḍeɣ ɣer lmeqsud. Ur wen-ttakeɣ ara ṭṭmana ɣef wacemma. Ur ẓriɣ ara d acu ara d-yeḍrun, lameɛna ḥulfaɣ belli Illu gar-aneɣ i yella dagi, yerna ḥulfaɣ belli aṭas n wulawen i yelluẓen. D iseɛdiyen wid yelluẓen yeffuden lḥeqq, yeffuden lḥeqq, axaṭer ad ṛwun. Ihi ma yella aql-ik dagi telluẓeḍ yerna teffudeḍ, bɣiɣ ad k-d-iniɣ belli ad teṛwuḍ. Ihi mi ara tebdu terbaɛt-agi ccna, yerna waqila nekkini akked Ruth ad nṣubb d akessar, ma d keččini ay unker qqim dagi, d terbaɛt-agi, ad n-id-tɛiwneḍ di lɛibada. Tura nekkini bɣiɣ ad k-id-necdeɣ, ma yella telluẓeḍ yerna teffudeḍ, tamusni n ubabat. Ihi mi ara bdun ad cennun, bedd-d ɣef iḍarren-ik, yerna ma tebɣiḍ ffeɣ-d seg umkan-ik, bdu ttiẓẓif ɣer Yillu, tɛebdeḍ-t.